Treatment ildung émdak bolo. Odokké appí buluk poriyal appí dé mane bolo dubol dung émna ludak. Hello Mising réngam, ako kumrígsudung silok ano vlog so. Silo ngo Jonai tokko ukum gídakku, ngoluk ukum bí Jongaikua idung, Jongaikua mane ngoluk baumé lang omé mane Jongai kílí dé ek babi dungkung, édém ngo dokokul gídak, odokké nolum pak léngkan biyé kapé kapé iduji, kapé kapé imaji, odokké nolum léngkan biyé, nolu katíl dutoka silok vlog sém end up. Odokké sékai ngok channel sém kangkela subscribe maram subscribe bilangka, sémpé akbari tíl gítíl dularopé, supak odokké gípola, okay. Odokké ngo dikari ané so puto kubong, boriya dak ngo back camera ngo ki léngkan bipé nolum. Odokké sé mopi émko so puto kubong, sokké arang olop duga payékung ajjoko, ajjoko bojéng moté ma ngoluk dolu ropé sokké 1 kilometer ko bulu dubona, odokké nolu katíl dutoka video sém last dopé, okokko miruji appí ngo léngkanam biyé, nolu kal dulangka end dopé. Odokké ngo finally puto kubong, odokké nolum léngkan biyé, kapé kapé iruji, odokké tani pura gíkumsul dunam pidak, nolum ngo léngkan biyé, kal dutoka video sém. Odokké ngo yigo magbo kílí dém ajjo kangkin subayé nolu, oko oko lokkén, kangkin suba. Oko lokkén? Ngo Sodiya tokké. Sodiya tokké. Amin okkom tan? Ngokké Ariya émté. Ariya. Odokké sé magbo ké? Ngokkém Lakhimpur bokké, ngo Lakhimpur Pokoniya angko rokké. Acha. Jersing Pegu émté. Acha. Magbo ké? Ngo Dimo bokké. Dimo bokké. Ngo Miliyé. Acha, amin? Kiron Mili émté. Kiron Mili émté. Sé odokké? Ngo Dhemaji bokké. Dhemaji bokké. Aida, odokké aru dungka pé dai, kangkin subo péna. Aru dungka. Acha, aida. Amin okkom ta anika? Okkom Chitro Abda. Chitro Oja Pai dai. Acha. Odokké aru kangkin subo pénam dungkang, arangél dung, ajjok byostol dung bulu, odokké arangél okokko miruji appí dém nolum léngkan biyé, nolu kal dutoka video sém end dopé. Odokké poriyal kílí dé dopomna, léngkan biyé, kato. Odokké dokotíngko ararokké ngolu ajjok gílen gela Nobonesh ké ukum dém kangkol gída, ajjoko léngkan biyé nolum katíl dutoka, odokké ngolusin domara, dorak dosin nolum léngkan biyé kal dutoka video sém. Odokké mane ngoluk ukum dokké Nobonesh ké ukum dokké bojéng moté mang, dolungé, bí ukum sém ajjok ngo gíkal kadung mane kapé kapé il duji. Supak Nobonesh bí supak Silapathar bí dung émdak, bí treatment ildung émdak bolo. Odokké appí buluk poriyal appí dé mane bolo dubol dung émna ludak. Odokké supak ukum sé sémpé mildubon, sékosin kamang supak. Tola mari leta. Mane ukum sop gílangkula ajjoko mane bí ukum sém kangkol gídubona. Odokké sé dolung ajon hindung. Ngolu dongap tíngap tobong, ngolu sin dogela supak somané midung édé majok kapolai nolu. Odokké sonam dém kanggela arík sok gílendung, arík sé kotiang paritakboném pida, sé bulu agotiap lenam légangé. Odokké silok video sém kapop katomla nolu like pénam, share pénam, odokké subscribe pénam mitpan suyoka. Odokké ríksulangkupé next vlog do, sogolopé bye bye.